uvažene koleginice i kolege, uvažena predsedavajuća, želim da vas informišem o jednom ružnom i nada se neprihvatljivom događaju koji se desio u Novom Pazaru. Naime, prije neki dan je u strogom centru grada, u turističkom dijelu grada, grupa huligana izazvala zaista jedan neprimeren događaj. Naime, oni su divljali u centru grada sa nekim džipom, mašući zastavama, ratnim zastavama 90-ih, pored ostalog i zastavom Srpske Krajine. I na taj način želeli verovatno da izazovu neki međunacionalni konflikt, nešto što se, hvala Bogu, nije desilo i neće se desiti. Međutim, to je svakako naišlo na osudu svih političkih predstavnika u samom gradu Novom Pazaru, i predstavnika Srba i predstavnika Bošnjaka, i zaista smo gromoglasno ovo osudili i u redu su osude. Međutim, ne znam i ne mogu da se setim da li je došlo do privođenja ovih ljudi. Znači, čini mi se da nije došlo do reagovanja onih koji su trebali da reaguju, a to je policijska uprava. I zato postavljam ovom prilikom Ministarstvu policije pitanje da li su vinovnici ovog nemilog događaja privedeni. I sa druge strane postavljam pitanje pravosuđu, obzirom da je grubo narušen Zakon o diskriminaciji, da li je podnijeta nekakva prijava protiv ovih osoba? Jer kao što znate, ovde je povređen član 10 u ovom Zakonu o diskriminaciji, teška zloupotreba diskriminacije, odnosno došlo je do udruživanja ljudi radi vršenja nekakve nacionalne, rasne, verske i druge mržnje, odnosno razdora, što je, očigledni su elementi toga. Stoga pozivam pravosuđe i policiju da reaguje. Ja vas podsećam da je najefikasniji način da se ovako nešto ne bi ponavljalo, svakako osude su u redu, ali najefikasniji način je da se pravovremeno i pravedno sankcionišu lica koje izazivaju ovakve ekscese. Na kraju, želim da vam kažem svima da danas je u Novom Pazaru dan žalosti, danas će se ukopati ova tragično stradala porodica u ovoj nesreći, koji su inače iz Novog Pazara, i zaista u Novom Pazaru je dan tuge. Odnosi između srpskog i bošnjačkog naroda su odlični, puni međusobnog poverenja, uvažavanja i, kao što vidite, i jedne bratske, duboke solidarnosti. Hvala vam.